Ministériu Saúde sei koopera ho Ministériu Justisa hodi prosesa lalais dokumentu pasiente na'in 50 ne'ebé tenke bá hala'o tratamentu iha rai-liur. Kuarta semana ne'e, Ministra Saúde Elia Amaral hala'o audiénsia ho Komisaun F parlamentár ne'ebé trata asuntu kona-ba saúde, ho objetivu oinsá maka bele halo transferénsia urjente ba pasiente sira ne'ebé grave hodi bá halo tratamentu iha rai-liur. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Gorumali Barreto hateten, problema ne'ebé Ministériu Saúde hato'o iha Komisaun F maka problema pasaporte no pasiente ne'ebé atu halo transferénsia ne'e pasiente baibain no pasiente veteranus. Prezidente, esplika kona-ba solusaun ba ohin hala'o audiénsia ho Ministériu Saúde. I ha'u dehan atu solusaun ka lae, atu ha'u atu dehan solusaun ka ou sei prosesu hela. Ninia objetivu ohin audiénsia ho, ne'e audiénsia pedidu urjentemente ba señora ministra ho ninia vise-ministru Saúde na'in rua, atu haree liu ba iha prosesu transfere pasiente ba iha rai-liur. Agora, ita iha ita-nia rai-laran, pasiente ne'ebé mak hakarak transfere ba rai-liur ne'e, ninia problema ne'e ho dokumentus, dokumentus be pasiente sira-nian. Dokumentus pasiente sira-nian ne'e iha pasiente ne'ebé maka ninia atu transfere ba rai-liur, ninia dokumentus ne'e pasaporte eletróniku, ne'ebé maka sei bele be prosesu. Agora, problema boot ne'e maka pasiente ne'ebé maka haruka ba rai-liur, maibé nia iha pasaporte la iha. Signifika katak se pasaporte la iha, entaun tenke prepara ninia dokumentus hotu, bainhira atu bele hetan pasaporte. Agora, problemas ne'ebé maka ami bolu, konvida señora ministra Saúde ho ninia vise na'in rua ne'e, atu haree liuliu ba pasiente 40, ne'ebé maka mai husi pasiente baibain, no mós pasiente ne'ebé maka mai ho tempu veteranus. Ne'e ema na'in 10, hamutuk pasiente 50, ne'ebé maka sira-nia dokumentus haruka ona ba iha karta, haruka ba iha señora ministra Saúde, oinsá para atu bele prosesu sira-ninia dokumentus. Agora, ninia kestaun maka ohin husi señora ministra esplika katak la prosesu ba sira-ne'e tanba problema pasaporte ne'ebé maka agora daudaun ne'e ita la iha pasaporte. Tanba ne'e mak buat hotu-hotu seidauk prosesu i no mós dokumentus karta sira ne'ebé mak husi pasiente sira-nian ne'e, husi Hospital Nasionál Guido Valadares, foin haruka ba iha semana kotuk, iha semana kotuk. Entaun, pasaporte ne'ebé maka ita, pasiente ne'ebé maka atu bá iha rai-liur ne'e, ne'e pasiente ne'ebé maka bá, ita haruka ba rai-liur, tanba labele halo tratamentu iha ita-nia rai-laran. Tanba labele halo tratamentu ba rai-laran, liuliu ba iha moras kankru, no mós ho moras kardiolojia, no mós ho moras hemodiálise, fase raan. Entaun, ida tolu ne'e maka presiza haruka, se ne'ebé mak moras rins ne'e, afeta moras rins, ne'e mak fase, i moras tolu ne'e maka presiza transfere ba iha rai-liur. Maibé nia problema maka ne'e, problema maka sira-nia dokumentus, tantu pasiente ho família rasik, la iha pasaporte, no mós la iha dokumentus BI, no mós ho sertidaun RDTL, balun la iha eleitorál, ida-ne'e maka ita presiza, señora ministra, para atu bele halo liña koordenasaun ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, no mós ho Ministériu Justisa, oinsá para atu bele prepara lalais. Ne'ebé ohin ninia solusaun maka depois señora ministra sei haree didi'ak fali karta ne'ebé maka husi Hospital Nasionál, Junta Médika sira ne'ebé maka husi Hospital Nasionál Guido Valadares haruka ba iha señora ministra para atu bele prosesu hodi hein situasaun pasaporte ne'ebé maka agora daudaun sei prosesa hela iha rai-liur. Señór Prezidente. Entretantu, Ministra Saúde simu ona karta husi Hospital Nasionál Guido Valadares iha sesta-feira semana kotuk, kona-ba halo transferénsia pasiente ba rai-liur. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.